Kan caan kan thawk hna lai. Caan thawk kha a zat cang caah khan minung zong chuak dingmi rak chuak pah ko hna selaw kan caan kan ot ko hna lai. Tuzing ni ceu dawh ni sunglawi dam tein kan phakpitu hi kan Pathian a si. A hmasa bik ah kan biakmi kan Pathian a min thangṭhat si ko seh. Pathian thangṭhatnak a rami Khrihfabu nan zate nan cungah kan lung ai lawm. Pathian nih thluachuah he hi ka hmun ah in umpi hna selaw lam in hruai ko hna seh ti kha thla kan in campiak hna. Kan Khrihfabu hi rian nih an kan ti ngai i tuzing hna hi a bik in nazi van i thlen caan a hong si tikah khin kan pum chuah zong kha a hong tlai deuh kho men ko. Sihmanhsehlaw caan thok kha zat cang caah khan kan caan kan thok ko hna lai. Lamhlat in kan member vialte zong Pathian nih damnak an pek hna i thawngpang chia kan theih lo caah kan i lawm. Hi ka hmun in nan ca thla kan in campiak hna i zarh caan ah online in pumh nan van kan hrawmpimi kan theih tikah lamhlat ah a ummi kan member vialte nan caah thla hi ka hmun kan in campiak ve hna. Pathian nih thlaw in chuah ko hna seh ti zong kha hi ka hmun in van chim ka van duh. Kan bulletin te kha zaangfahnak tein kan van zoh ta hna lai. Khrihfa hlabu kan sak khawh bak te ah khan CE kan fale nih caan an van hman te lai i cu CE kan fale nih caan an van hman khawh in birthday le vei ca thlacamnak caan khawng si te lai. Cun hika hin chawca thlacam kan timi kha PC loin nungak a si rua ti te kha nungak in rak kan thlenpiak u law ti te zong kha sawm ka van duh hna. Phei worship zaangfahnak tein rak lut ta u law Bible ca ka rel lai i hramthok thla kan cam lai cun nanmah nih na kan hruai te ko lai. Kan hramthoknak ding caah Bible ca kan rel hna lai, sau nawn in ka rel lai. Ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um tuah, zeitintiah nan pupa hna sinah pek awkah chiat ka chiat ka serh cangmi ram hi hi mi hi ka coter hna lai. Moses ka sal nih nawl an pekmi phungbia vialte ningin ralring tein tuah awkah a ṭhawng bel ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko. Khuazeika na kalnak hmanh ah khua-awng na pem nakhnga orhlei ah siseh, kehlei ah siseh i mer hlah. Hi phungbia cauk nih hin na kaa kha chuahtak hlah seh. Sihmanhsehlaw a chung i aa ṭialmi vialte ningin tuah awkah ralring tein na um nakhnga chunzan in mah cucu na ruat lai. Zeicahtiah khi tikah na lam kha na tluan na lam kha na tluanter lai i khi tikah khua-awng na tong lai. Keimah nih nawl kan pek a si lo mei? Ṭhawng ngai le ralṭha ngai in um ko. Na thinphang hlah, na lung zong dong hlah. Zeicahtiah Bawipa na Pathian cu khuazeika na kalnak hmanh ah na sinah a um ko, tiah a ti. Hramthok thlacamnak caan a si rih lai. Kan zapi te thlacam hna sih. Bawipa kan Pathian, na dawtnak in lam na kan hruai, na kan kilven caah kan i lawm in na min thiang kan thangṭhat ko. Culawng silo kan biakmi kan Pathian, na fale hi zarhkhat chung kan ṭuan kan kawl hawlnak cio le kan um kan kalnak cio ah nangmah nih damnak he lam na kan hruai i tuzing na tlang thiang tuchun na tlang thiang hna ah nangmah nih hi vial minung lam na kan hruai caah hin ka Pathian nung kan i lawm tuk hringhran ko. Tu zong ka Pathian nung nangmah kan in thangṭhatnak kan caan cu a hram thawk in kan ot cang lai. Nangmah kan in thangṭhatnak ah kan hram thawk in lai in dongh tiang nangmah nih kan talpi law nan ho buaibainak zeihmanh um lo tein nangmah cu kan in thangṭhat i nangmah duhning tein ka pa nang fale hi a nung khomi zong kan si khawhnak ding nangmah tu nih lam kan hruai law kan umpi ko. Nangmah kan in thangṭhatnak siseh tuchun. Kan hon lei siseh kan kir lei zong nangmah tu nih lam kan hruai law kan umpi zungzal ko sawh tiah Khamhtu Jesuh Khrih na min bochan na sin zaangfah in thla kan cam biak kan Pathian. Amen. Zarhkhat chung kan nunnak lam a kan hruai i an i thianghlim zongah amah thangṭhat kho ningin damnak a kan petu hmasa bik ah kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu cu kan dir hna la le a hmasa bik ah nifatin in nang kan herh ti kan rak sak ṭi hna lai. Nifatin in nang kan herh. chim lai, Jesuh a chim lai, ngaihchiatnak vialte a ka chang lai. Jesuh ka chim lai, Jesuh ka chim lai, ka thilri te lawng ka phor kho lo. Jesuh ka chim lai, Jesuh ka chim lai, Jesuh lawng phor kho tu cu a si. Vawlei nuamhnak nih an ka lem lengmang, sualnak tuah ding in an ka lem tawn. Jesuh ka chim lai, ti a ka hruai lai, vawlei vialte ka tei khawh nakhnga. Jesuh ka chim lai, Jesuh ka chim lai, ka thilri te lawng ka phor kho lo. Jesuh ka chim lai, Jesuh ka chim lai, Jesuh lawng phor kho tu cu a si. A donghnak ah Bawipi tlak Jesuh ti sila. A sungkhun tu thil dang vial nakin kan damnak cross cu phortu cu kei le ka chungkhar vialte ta zong nih Bawipa rian ṭuan law kan Bawipi cang. Bawipi tak Jesuh, Bawipi tak Jesuh, Tapi tak Jesuh, a rak si e. Dampi tak Jesuh, nunpi tak Jesuh, dirpi tak Jesuh, a rak si e. Ka zapi hrim lo, kan damnak Jesuh, cross tuar lio mi sa, sa bal ding Thangchiat mual kho le ningzah tuar buin zapi loin maw a kan ngeihthiam. Bawipi tak Jesuh, Tipi tak Jesuh, Ṭapi tak Jesuh, a rak si e. Lampi tak Jesuh, nunpi tak Jesuh, dirpi tak Jesuh, a rak si e. Kan khua tlang huami, Bawipi tak Jesuh, a rak si e. Kan ram le miphun, tangka teng cio, remruattu Bawi Jesuh a rak si. Bawipi tak Jesuh, Tipi tak Jesuh, Ṭapi tak Jesuh, a rak si e. Lampi tak Jesuh, nunpi tak Jesuh, dirpi tak Jesuh, a rak si e. Vawlei cung pila kan Bawipi chin lai, zapi kin ṭhan kho kan si lo. Chaw le va nuam hna, lam zulh lennak cun. Pathian nih caan ṭha a kan pek caah hmasa bik ah Pathian a min thangṭha si ko seh. Tuzing hi kan chairman zong khual a tlawng i a khualtlawnnak lam zong in dam le lunglawm tein kan sin a phak khawh nakhnga Khrihfabu thlacamtu zong nih kan thla van kan campiak te chih law ti zong kha zaangfah ka van hmasa te kan van nawl hna. Tuchun ni ah Pathian nih a kan dawt, a kan zaangfah i kan worship nan si zongah ni fatin te zarh fatin te ah hi bantuk thazaang nan peknak ah hin nan music si zongah ai dawh chin lengmang ti khi keimah pumpang ka hmuh tikah nan cung zong a lawmhnak chim cawk lo ka nei. Hi bantuk nungak tlangval tlon tlon lenvah nan duh siling zong i hi bantuk in worship caan zeitindah kan hman lai ti nan pekmi chung zong ah khin nan thluachuahnak tu si ko seh ti zong khi van chim chih ka duh hna. Music si hna seh, worship si hna seh, nan dihlak nan cung ah lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Cun BYF lei in kan nungak tlangval zong ni fatin zan fatin te ah rian nan ṭuan. Zarhchiar te zong khuai dir kho ding nan kan tuahpiak tik zongah khin nan cungah lunglawmhnak chim cawk lo khi kan nei ko. Nan nungak tlanval lio hi bantuk i caan nan pek khawhmi khi zeitluk in dah nan caan hi a sunlawi ti zong khi hmailei ahcun atu ri ahcun hngal hlah hmanh u law va nan neih tik nan tar lei tikah khin cun nan i chim ding khi si te la timi zong khi van thanh chih van chim chih ta ka duh. Kan Khrihfabu Pathian nih a kan dawt, a kan zaangfah i thihlohnak chungin nihin ni caan tiang daihnak he caan ṭha a kan pek caah a min thang ṭha si ko seh. Tuchun ni a hmasa te ah hika hmun ah kan Khrihfabu ah a voikhatnak kai pum kai ai pummi hna nan um si ahcun zaangfah tein van kan dirpiak ta law ti kha zaangfah ka van in nawl ta hna. Cunglei in siseh, tanglei in siseh. Se nan um lo le nan cungah kai lawm. Tuzing zongah Pathian nih a kan dawt. Tuzing ah hin thawngthanh ding zong hi tam a um lo. Atu ka ṭum khawh hin Pu Zamang zong minute 5 tein caan van lak ding kha a ti caah khan ka ṭum khawh in a van kai ve te la ti zong kha hmasa te van chim ta ka duh. Kan Khrihfabu Pathian nih a kan dawt nihin ni caan tiangah Vulei cungah hin nihin ni ah thawngpang nan theihmi si ah kan ram si ah kan ram a si lomi si ah nihin ni ah hin ngaihchiatnak hi mi zeizat dah kan ton ti zong khi ruah tikah khin ngaih a chia hringhran ko. Nihin ni caan zong cah kan duh ko mi hna cu zeithla si tiah cun kan ram kan kaltak mi caah khin nan ih lai si zongah Zeitik caan i Pathian hmaika nan kun tik zongah khin kan ram caah khin thlacam hi philh hlah u law ti khi zaangfah nawl kan duh ko hna. Nihin ni ah kan ram kan kaltakmi khi ruah lengmang ahcun hiti chim tik zongah khin hnarno a ṭam i a chim hrim zong kan chim kho lo. Sihmanhsehlaw nihin ni caan ah tuzing caan zongah keimah a ne in forhfial kan duh ko mi hna cu zeithil si tiah cun nihin ni ah cun nang le kei cu hi kan ram ṭha kan um, kan dam, kan ṭuan, kan kawl kho i kan ram nih a kan herhnak zawn te ah khin nang nihin ni zong ah khin na thazaang chuah rih ve chuah rih hna usih law ti zong khi tuzing zong ah hin zaangfah nawl kan duh chih ko hna ti zong khi van thanh chih hna ka duh. Nihin ni caan ah Pathian nih a kan dawt ka ti lengmang bantuk khan lamhla in lamnai in nihin ni zongah online in a kan pumhpimi kan Khrihfabu zong nan cungah kan i lawm tuk hringhran ti zong kha van chim nolh ṭhan ta ka duh ko. Caan hi a kan hmanpiaktu zong hi nihin ni a cung he tang he bau lo tein caan nan kan hmanpiakmi chung zongah khin kan lung ai lawm khun, zeicahtiah caan thiahtu nih khin lungrethei ngai khin caan thiah khi an har bak ve tawn. Khuachia cun caan khi lungrethei tak in an thiah tikah khin caan an van thiah tik hna ah khin cheukhat cu hiti ka ti tikah nan thin zong hang hlah u. Cheukhat cu caan an thiah tik hna khin nan hngal tawn ve lo le caan ka nei nei lo ti zong khin nan van hngalh ve tawn lo tikah a tik le cu caan te ah khan van thlen le van nawn khi a ve caan tawn ah khin chairman ca zong an khua le caan ah cun har ngai ve tawn i khi caan zong ah khin caan ka nei maw nei lo ti zong khi van kan zohpiak ve fel tawn u law timi zong khi zaangfah ka van in nawl hna. Tuzing caan zongah van chim ṭhan ta ka duhmi cu bulletin zongah nan hmuh bantukin kan Khrihfabu hi a kan dawt nin ni thihnak lohnak chungin a kan khamh ka ti hmasa bantukin a ra laimi rinni ah khin Van Dawt Ceu le Ṭial puai a si caah khan Khrihfabu dihlak lamhla he lamnai he nan kan telpi khawhnak hnga ding kha tuzing caan zongah hin ka van in sawm ṭhan ko hna. Hi bantukin kan chiatnak, kan ṭhatnak a kan telpitu Khrihfabu nan si bantukin Khi tik zongah khin nan dihlak in lam hna he lam nai he nan kan chuahpi khawh nak lai zaangfah ka van in nawl ko hna. A caan cu zanlei pakhat in kan thok te la ti kha si bantuk te khan nan kan telpi khawh nak lai zaangfah ka van in nawl hna. Kan Khrihfabu dihlak Pathian nih a kan dawt hi bantuk tein hmailei ca zong dawlrem tein khua kan sak khawh zungzal nak hnga dingah Pathian tu nih lam kan hruai ko seh. Kan hrelh sualmi um si le tu ci hmai ah chairman si zong thawng kan van thanh ṭhan te la. Tampi kai lawm. Tlawmpal te sawmnak bia van chim ta ka duh ve. Tuchun a tlangthiang a rami vialte nan dihlak Bawipa nih a thang thluachuahnak pe ko hna seh. Taksa thlarau thinlung damnak nan hmuh khawhnak hnga a thang thluachuahnak pe ko hna seh. Atu nai chairman nih a van thanh bantuk te khan kannih zong Khrihfabu lo in zeihmanh kan si khawh lo zia fiang tein kan hngalh caah sawmnak bia te van chim ta ka duh ve ko. Zeitik caan paoh ah kan hngatchanmi hna, kan bochanmi hna Khrihfabu nan si. State dang hmun dang kip in van fuhmi Khrihfabu nan si, Pathian aiawh nan si. Cucaah chiatnak kan ton ah lunglawmhnak kan ton caan ah nanmah lo in zeihmanh kan tuah kho tawn lo. Khrihfabu hi kan hrampi nan si, Khrihfabu hi kan donghnak nan si ko timi te kha hmasa ka van chim duh ta. Hmaithla April thla ni 22 khi kan fapa Biak Ṭha Hmung zong nupi ṭhi dingin puai tuah ding program te kha kan nei ve i Bawipa nih caan ṭha kan pe sehlam kan hruai sehlaw khi ni le khi caan ah khin Khrihfabu dihlak tuchun a rak chuakmi si u, ai pum kho lomi zong si u, hmundang ka dang lamhla a ummi vialte kan member nan dihlak tein na rak kan telpi i kan lunglawmhnak na kan hrawmpi ve khawhnak hnga ding caah khan kan sawm ko hna. Khrihfabu cu pumkhat kan si bantuk tein thangṭhatnak kan tonmi ai hrawm ding kan si i ngaihchiatnak ai hrawm ai kan tonmi ai hrawm ding kan si bantuk te khan kan zeizong kan zeizong nanmah kha nan si ko, nanmah kha kan bochan ko hna. Pumpak cio i chawnh hi a tlam a tling tawn lo. Khrihfabu sin ahcun pulpit te van dir i muilak te van aumi te he a tlam a tling cemmi a si ko caah khan tuchun caan ah kan Khrihfabu dihlak April thla ni 22 kan fapa Biak Ṭha Hmung nupi ṭhit puai ah nan dihlak kan telpi cio ko ti khan kan sawm hna. A hme bik a ngan bik kan herhmi hna, kan bochanmi hna, kan hngatchanmi hna Khrihfabu nan si ko. Nanmah loin kan puai hi a sunglawi kho lai lo i a hram thawk ah a dongh tiang a fel khawh lai lo caah nanmah hi kan bochanmi hna nan si timi te kha ka van sawm duh ta hna. Lunglawmhnak tampi ka ngei. Kan zapi te kan dir lai. Ngeichiat thabatnak pinlei ah rethei mi dinnak in a um. Thlennak um lio in ah khin phatu lo hodah a um hnga? Hngak ko, dam lo tein hngak ko, hngak ko, dam lo tein hngak ko, hngak ko, hngak ko, dam lo tein hngak ko. Vawlei thil kha rit hmanhsehlaw nang kha vancung ah ṭha in ruahchannak na in sungh lai. Tam hi Zeitluk um hmanhsehlaw hlenglu chinchin mi kha ruat tuah. Nangmah ngaihchiatnak tam ahcun Jesuh ngaihchiatnak kha ruat tuah. Hngak ko, dam lo tein hngak ko, hngak ko, dam lo tein hngak ko, hngak ko, hngak ko, dam lo tein hngak ko. Na re thei hmanhsehlaw ṭuan tuah, na hmu lo tikah lungrawk hlah. Olnak nih kha a nai ko cang, dam hngilh lo tein hngak ko tuah, hngak ko. Dam lo tein hngak ko, hngak ko. Dam lo tein hngak ko, hngak ko, hngak ko. Dam lo tein hngak ko. Vancung khua i a um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Cawmnak khem in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaihthiam ve tuah. Sual farnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan kham tuah. Pennak nawl le leingannak le upatnak a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Siahcun tuthla chuahcam tuak a phanmi le ṭhitum camtuak a phanmi caah thlacam piaknak in kan Pathian biaknak kan peh ṭhan lai i hika tuthla mathla chungah a chuakmi kan um a si ahcun kan umnak tein rak kan dirpiak law tiah Jesuh Khrih min in kan sawm hna. Tuthla mathla chungah chuahcam tuak a dongmi si tampi nan rak dir i lunglawmhnak chim cawk lo kan nei. Cu ve bantukin mathla chungah ai ṭhi ummi kan um a si ahcun kan umnak tein van dir ṭhan u si law mathla chungah ai ṭhi ummi kan um a si ahcun si tampi kan i lawm. Siseh ka hin Bible ca ka rel lai i thla kan cam lai i thla kan cam dih in lawmhpinak ah zapei kan bengh te hna lai. Bawipa a ṭihmi cu mi lunglawm an si. A nawl a ngaimi cu mi lunglawm an si. Rian a ṭuan tikah nangmah pawcawmnak khim naa hmuh lai i na lung aa lawm lai i khuaawng na pem lai. Na nupi cu na inn chungah a thei a ṭhami mitsur ruang bantuk a si lai. Na fapale nih oliv thing-hnuaino bantukin na cabuai kha an kulh lai. Bawipa nawl a ngaimi cu hi bantukin thluachuahnak an hmu hrimhrim lai. Bawipa nawl a ngaimi cu hi bantukin thluachuahnak an hmu hrimhrim lai. Thla kan cam lai. Misual a kan dawi i kan nunnak lam a kan hruaitu kan biakmi kan Pathian, tuchun caan zongah na hmai ah kun in lunglawmhnak chim kho dingin caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah kan i lawm. Na min thang ṭha si ko seh. Tuchun caan ah maw Bawipa hi mathla chungah a chuakmi chuahcam tuak a dongmi hna caah siseh, mathla chung i ṭhit um camtuak a phanmi hna caah thlacam piak khawh dingin kan nunnak lam na kan hruai ṭhan ca zongah kan i lawm i na min kan i thangṭhat fawn. Cu ve bantukin hi mathla chungah hi ṭhitumnak camtuak a phanmi hna kan nu le kan pa hna caah thla kan cam i nangmah nih innchungkhar an dirhnak in nangmah nih lam na hruai hna hi kum 2000 le kum 23 mathla tiang lunglawm thanuam tein innchungkhar an dirhnak in maw Bawipa na phakter hna. Te le faro sung maw Bawipa na pek hna. Innchungkhar ah thluachuahnak phunphun nangmah nih na pekmi hna kan hmuh tikah kan i lawm. Na min thang ṭha si ko seh. Cu ve bantukin maw Bawipa nuva an i ṭhit umnak ah nangmah nih na biathiang ah na kan cawnpiakmi cu hi pahnih an si ti lo i pakhat an si cang tiah na ti bantukin hi nuva hna zong pumkhat tein kar an hlannak ah kum caan zeimawzat na umpimi hna kan hmuh tikah kan i lawm i na min kan i thangṭhat. Cu hlan chungah lam na hruai hna bantukin hmailei zongah lam hruai hna law cu hlan i an i dawtnak bantukin hi a ra lai dingmi caan zongah dawtnak taktak i ai daw kho i ai zawn ruat i maw Bawipa ai zohkhenh khotu an si khawh nakhnga zong an caah thla kan cam i maw Bawipa hi innchungkhar an zohkhenhnak ah siseh, maw Bawipa an ṭuan kawlhawlnak zong a ngandamnak pe hna law innchungkhar ah telefa an zohkhenhnak ah thluachuahnak phunphun a dongmi nu le va an sinak lai zong nangmah nih thlaw chuah ko hna tiin thla kan campiak hna. Hmaikum hi bantuk caan zongah na sin lunglawmhnak bia kan chim ṭhan i maw Bawipa na sinah maw Bawipa hi lawmhnak kan chim khawh ṭhan nakhnga zong an caah thla kan campiak hna. Cu lawng si loin tuchun caan ah mathla maw Bawipa chuahcam tuak a dongmi hna maw Bawipa kan nu le kan pa hna si hna seh, hi kan mino hna si hna seh, kan fale vialte hna zong tuni tiang nangmah nih damnak na pek hna, lawmhnak na pek hna, chuahcam tuak sunglawi tein na phakter hna caah kan i lawm. Na min thang ṭha si ko seh. Hi chuahcam tuak an i lawmh bantukin tukum lo ca lawng si loin hmaikum ca tiang maw Bawipa nangmah nih lam hruai ṭhan hna law hi bantuk tein lawmhnak kan chim khawh ṭhan nakhnga zong na kut cungah kan i ap ṭhan. Kan fale siangkaimi hna zong An sianginn kainak ah siasiamah te an cawnpiakmi hna hi cunglei in maw Bawipa fimnak ai lak kho i cuticun an siangkainak ah hlawhtlinnak an hmu i maw Bawipa miphun dang lakah sianginn an kai tik zongah nangmah na fale kan sinak maw Bawipa a langhter khotu miphun a cawisang khotu kan fale an sinak hnga zong nangmah nih lam hruai ko hna. Hi kan nungak kan tlangval le hna siangkaimi hna siseh rianṭuanmi hna an tuah an sernak kip zong ah nangmah nih khua-awng pemter hna law hi chuahcam tuak an i lawmh bantuk tein nifatin an kal an umnak ah siseh an ṭuan an hawlnak ah sianginn an kainak ah hlawhtlinnak pe ko hna tiin thla kan campiak hna. Maw Bawipa nu le pa innchungkhar a zohkhenhtu fale zohkhenhtu chuahcam tuak a dongmi hna zong nangmah nih maw Bawipa lam hruai hna law hi an chuahcam tuak nih hin maw Bawipa nangmah an i theih i nangmah an i hngalhtertu chuahcam tuak a si. Nangmah na dawtnak na velngeihnak hi a thar in theih khawh nakhnga an caah thla kan campiak hna. Tuchun caan ah hika i kan hmai a dirmi siseh, online a kan telpitu chuahcam tuak siseh, hi ṭhitum camtuak a dongmi vialte hna zong maw Bawipa lakah maw Bawipa hi nangmah dawtnak a thei lomi hna kan um sual a si ahcun maw Bawipa nangmah na sermi hi thil le ri vialte le hi na thawngṭha an ngeihmi nih hin nangmah lamkaltu ṭha a can i nangmah dawtnak a thei khotu a hngal khotu an si. Nangmah ai lawm zungzalmi fanu fapa an si nakhnga zong an caah thla kan campiak hna. Tuchun caan ah na sin i lunglawmhnak kan chimnak ah siseh, maw Bawipa hi na sin i thlaza kan cammi hi nangmah nih kan theihpiak le thlaw kan chuahpiak ko tiin thihnak a tho ṭhanmi kan biakmi kan Bawipa Jesuh min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Siah cun lawmhpinak ah zape beng nak in lawmhpi hna usih. Kan i lawm Bawipa in thluachuahnak in pe hna seh. Caan kan hmanpiaktu vialte hna nan cungah kan lung ai lawm. Zaangfahnak tein chakhawltu le solo satu ding kha hmai ah rak chuak u law Bible ca ka rel hna lai i kan chaw in kan Pathian kan thangṭhat hna lai. Bawipa nih Moses cu a thawh i Israel mi cu va chim hna law keimah caah thawhlawm tho hna seh. Ahohmanh an si ah thawhlawm pek a duhmi cu an thawhlawm kha na cohlanpiak hna lai. Kan chaw in Pathian kan thangṭhatnak caan si lai. Ka lungrethei caan le ngaihchiat caan ah Jesuh fuh loin hawikom le unau ka fuhpanh hna siseh hnangamnak le lawmhnak pe khotu hohmanh an um lo. Ngaihchiatnak le lungkuainak an si ṭhan tawn. Ka lungrethei caan le ngaihchiat caan ah Jesuh fuh loin hawikom le unau ka fuhpanh hna siseh hnangamnak le lawmhnak pe khotu hohmanh an um lo. Ngaihchiatnak le lungkuainak an si ṭhan tawn. Zawtfah dam lo ka ton caan ah. Sibawi ṭha le sizung ṭha a damnak tling ka hmu kho hlei lo. Jesuh lawng hi, amah lawng hi damnak tling cu a rak si. Vawlei khuasak tintuk ca tiin lungre thei le vansang au in ka um. Ka lungre thei damnak ca tiin taksa sinak in ka cawl ka cang tawn. Zei santlai lo Jesuh lawng hi hnangamnak zawtfah dam lo ka ton caan ah sibawi ṭha le sizung ṭha fupan in ka kal ṭheo tawn. Hmanhseh vawlei ah sibawi ṭha le sizung ṭha a damnak tling ka hmu kho hlei lo. Jesuh lawng hi, amah lawng hi damnak tling cu a rak si. Thil zeizong kong ah bochan awk tlak le ngahchan awk tlak a si zia ka pem cang. Ka ngaihchiatnak le vansannak hna zong ka lawmhnak le ṭhatnak ka tonmi zong Jesuh lawng hi ka chim peng cang lai. Hallelujah. Zawtfah dam lo ka ton caan ah sibawi ṭha le sizung ṭha fupan in ka kal ṭheo tawn. Hmanhseh vawlei ah sibawi ṭha le sizung ṭha a damnak tling ka hmu kho hlei lo. Jesuh lawng hi, amah lawng hi damnak tling cu a rak si. Jesuh lawng hi, amah lawng hi damnak tling cu a rak si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Dawtnak he a khat i nitinte kan nunnak ah a ṭha bik lam a kan hruai zungzaltu ka Pa, hmasa bik ah na min thangṭhat in um ko seh. Bawipa na fale na kan dawt tuk hringhran i zarhkhat chung kan rianṭuannak le kan umṭhunak kip cio ah damnak hi lam na kan hruai i nihin ni caan zongah nangmah thangṭhat kho dingin caan ṭha na kan pek i nunnak thaw na kan hlanh caan na cungah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa nangmah sinah Bawipa Pathian thluachuahnak tampi na kan pekmi chungin kanmah le kan lungthin kan i thleh ning cio in Bawipa thawhlawm in siseh ka pa cheuhra cheukhat in siseh nangmah sinah kan rak put ṭhan. Petu vialte hna zong nangmah nih a let tampi in thluachuahnak pe chin hna law Bawipa hmuh leinak an pek lei ah hin thluachuahnak a tam deuh zia zong kha nangmah nih thiang thlarau kan cawnpiak chin lengmang ko. Bawipa kan chaw kan va hi kan in pekmi vialte nangmah sunparnak caah si dih ko seh. Kan chaw vialte na kut thianghlim chungah chanh ṭhan in a kan tlanhtu Fapa Jesuh Khrih min pakhat lawng bochan in na sinah thla kan cam ka Pa Pathian. Amen. Pathian ṭihzah buin kan dihlak dir hna usih. Kan rel dih hna la, tuzing kan rel dingmi Thesalon kuat khat a ngan pali a hme 13 khan sila rel ṭi hna usih. U le nau hna, ruahchannak a ngei lomi hna an ngaih a chiat bantukin nan ngaih a chiat nakhnga lo nannih cu a thi ciami hna kong i biatak kha hngalhter kan in duh hna. Jesuh cu a thi i a tho ṭhan ti kha kan zumh. Cucaah amah zum buin a thimi hna cu Pathian nih amah sinah a ratpi hna lai ti kha kan zumh. Zeicahtiah kan i chimmi hna hi Bawipa nih a kan cawnpiakmi a si. Bawipa a rat ni ah kannih a nungmi hna nih hin a thimi kha kan chuahkhanh hna lai lo. Au thawng vancung bawi au thawng Pathian muko aw thawng cu a hung thang lai i Bawipa hrimhrim cu vancung khin a rung ṭum lai. Khrih zum buin a rak thimi kha nunnak ah thawhter an si hmasa lai i cu caan i a nung rihmi kannih pawl cu khuadawm lakah khin Bawipa cu van in hung ton awkah pumh kan si dih lai. Cun Bawipa sinah cun zungzal in kan um lai. Cucaah pakhat le pakhat hi bia hin nan tha i nuamhter cio u. Kan Cathiang relmi Bawipa nih sunparnak co ko seh. Zaangfah tein project khan van kah piak ta u. Ka chim tawn bantukin mission upa kha mi tlawmte kan si caah khan mission upa nih hlaremh si lo khin mission group, mission chungkhar nih, mission family nih kan van sak la ti te kha van chim ta ka duh. True. Hallelujah Bawipa kan biakmi kan Pathian tuni tu caan caan ṭha caan sunglawi na kan pek ṭhan caah Bawipa kan i lawm tuk. A sunglawi tukmi a si. Kannih Khrihfabu zong Bawipa tuni caan tiangah kan kalnak ah siseh, kan i hruainak ah siseh, nang nih na kan umpi i mualpho le ningzak in na kan chiah lo i na kut ṭhawng in na kan hruai zungzal caah Bawipa kan i lawm tuk. Na min kan in thangṭhat a si. Tu hnu hmailei zongah Bawipa kannih kan Khrihfabu nang nih kan hruai hram law Bawipa Khrihfabu a dir sawsawhmi si loin Bawipa nangmah caah Bawipa a kal khomi, rian a ṭuanmi, a ṭhangchomi Khrihfabu taksa thlarau ah kan si khawh nakhnga Thiang Thlarau kan member dihlak siseh, kan dihlak in nang nih kan umpi ṭhan law nangmah sunpar lianngannak kha nikhat hnu nikhat zumtu kan si bantukin a hmu khomi kan si khawh nakhnga thlarau lei ah Bawipa nangmah nih kan cawm law kan hruai zungzal ko tiah Bawipa zaangfah kan in nawl. Bawipa cu lawng cu si loin Khrihfabu kan i hruainak zongah Bawipa nangmah tel loin cun pakpalawng menmen a si ko lai. Minung in zaangba ngai le caan ngei lo ngai in kan tuah kan ṭuanmi vialte hi nangmah Thiang Thlarau nih thlua na chuah i Bawipa nangmah tu nih na kan bawmh i na kan dirpi lo ahcun Bawipa zeihmanh lo ah cang ko lai. Cucaah cun Bawipa na Thiang Thlarau in nang nih kan hruai law kan umpi ṭhan ko tiah na sinah thla kan cam a si. Bawipa Khrihfa hruaitu hna zong nang nih na umpi hna i Bawipa kum fatin te hruaitu ṭha na kan pek i kan i hruainak ah hin Bawipa nangmah nih mualpho ningzahnak zong Bawipa nangmah nih na kan phanhter bal lo i na kut ṭhawng in na kan hruai lawmhnak bia chim ṭhan kan duh ko. Kan Khrihfabu hruaitu hna zong Bawipa aw raldohnak ah Bawipa a hmaitlar i a dirmi Bawipa ralkap ṭhawng an si khawh nakhnga nangmah nih umpi ko hna. Bawipa hi thlarau ral kan dohnak ah siseh, Khrihfabu hruainak ah siseh, Bawipa an innchungkhar khar cio ah Bawipa aw ṭemṭawntu le harnak a petu Satan rianṭuannak vialte nangmah nih teipiak hna law hi Khrihfabu hruai kho dingin nangmah ti Thiang Thlarau Thianghlim in nang nih thuam ṭhan ko hna ti an ca thla ka rak cam. Nangmah ca hrangah Bawipa caan mete tlawmpal an pekmi siseh, Bawipa an thiam an ruahnak dihlak in nangmah sinah Bawipa an caan an pekmi vialte siseh, nangmah nih philpiak sawh hna hlah. Nangmah nih umpi hna law Bawipa nangmah min in an tuahmi vialte hi Bawipa nangmah tu nih thluachuahnak pe hram ko tiah zaangfah kan in nawl a si. Cu lawng cu si loin Bawipa kan Khrihfabu ah rian kongah Bawipa nang nih thlua na kan chuah i Columbus kan um chung zongah Bawipa rian tampi na kan onpiak i Bawipa rian ngei loin na ummi zong kan thei tawn hna lo. Nihin ni zongah hin Bawipa a rak phan tharmi hna siseh, rian ai thlengmi an si ah Bawipa nangmah tu nih aw Bawipa nangmah kan in thangṭhat kan in biaknak zong a biapi tukmi a si caah kan pawcawmnak rian kong zongah nang nih kan hruai law kan member kip nih kan herh ning cio in Bawipa rian ṭha zong hong kan pe hram ko tiah zaangfah kan in nawl ṭhan. Bawipa cu lawng cu si loin kan Khrihfabu hruaitu dingah Bawipa pastor chungkhar na kan pek, Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Khrihfabu nih Bawipa a kan hruainak ah Bawipa bawmh khawhmi kan neihmi a tlawm tuk hringhran. Zeizong ah Bawipa nangmah tu nih dirpi hna law Bawipa kan pastor pa zong a ruahnak siseh, Bawipa innchung khawkhar a zohkhenhnak in Bawipa Khrihfabu a kan hruainak ah siseh, Thiang Thlarau nang nih umpi law cuticun Bawipa nangmah zoh bu tein ralṭha ngai in a kalmi fapa a si khawh zungzal nakhnga a cah thla kan rak cam. Cu lawng cu si loin Bawipa kan pastor nu zong nang nih umpi in hruai ko. Bawipa innchung khawkhar a zohkhenhnak Khrihfabu ah Bawipa zeizong vialte Bawipa nangmah tu nih nangmah nih umpi hlah. An fale an zohkhenhnak ah siseh, Bawipa Thiang Thlarau nangmah nih umpi law herh ning cio in Bawipa member hna le Khrihfabu nih kan hmuh khawh lo pin tiangin nangmah nih Thiang Thlarau in umpi le hruai ko hna tiah zaangfah kan in nawl a si. Cu lawng cu si loin Bawipa sianginn kai liomi kan nau le tete ca zongah thla kan rak cam. Bawipa nangmah ṭih cu fimnak hramthawk a si bantukin hi kan nau le tete nih hin nangmah thei bu tein fimnak cu an kawl i cucu nang nih thluachuahnak pe hna law Bawipa sianginn kainak cio ah hlawhtlinnak an hmuh khawh nakhnga an ca thla kan rak cam. Cu lawng cu si loin nau pawi liomi si hna seh, Bawipa na kan dawt na kan zaangfah i na thluachuah vialte lakah Bawipa rosung bik Bawipa hmu kho dingin thluachuahnak na kan pek caah na min kan in thangṭhat a si. Kan member chungah nau pawimi vialte Bawipa nang nih umpi ṭhan hna law tikcu le caan ah Bawipa naute Bawipa muidawh duhnung tlamtling te kan hmuh khawh cio nakhnga nangmah nih kan hruai law ngandamnak zong kan pe ṭhan ko. Cu lawng cu si loin Bawipa nau a ngei kho rih lomi siseh, ngeih a duhmi zong nih sa seh, Bawipa nangmah nih umpi ṭhan hna law hi rosung bik hi an pom cawi ve khawhnak hrimhrim nakhnga zaangfah kan nawl fawn. Cu lawng cu si loin Bawipa kan Khrihfabu chung a dam lomi hna kan theihmi minung. Kan theih lomi tampi zong an um ko lai. Taksa thlarau ah Bawipa kan i theihpi lomi zawtnak a neimi vialte a siseh Bawipa tuzing ah hin zaangfah kan in nawl ko. Nangmah damnak taktak na sinak kha Bawipa an nun ah langhter ṭhan law Bawipa an i thlopnak ah siseh Bawipa nangmah nih thluachuahnak pek ko. Bawipa nangmah thangṭhat tikah Bawipa Jesuh thawngin ka dam timi Bawipa aw nangmah an thangṭhat khawh nakhnga hi an zawtnak in Bawipa nangmah sunpar liannak kan hmuhter ṭhan hram ko tiah Bawipa thla kan rak cam a si. Bawipa cu lawng cu si loin Saya Lal Thang Zel Mission siseh Bawipa Ong Tun Hlaing le Sawmin Ong ICBM lei in siseh Saya Waila siseh Saya Singling Om siseh Saya Phau Zom siseh Bawipa kan mission rianṭuantu vialte siseh Bawipa na kut ṭhawng ah nang Bawipa na sinah thla kan rak cam ṭhan a si. Minung sinak in na rian kan ṭuan ko lai sihmanhsehlaw nangmah nih thlua na chuah lo ahcun Bawipa zeihmanh a si lai lo. Kan mission hruaitu upa vialte hna zong Bawipa an caah thla kan rak cam a si. Bawipa minung taksa in ṭemṭawntu le harnak pekmi tampi um ko lai sihmanhsehlaw nangmah zobu tein Bawipa nangmah nih rian na kan khinhmi nangmah ram kauhnak caah Bawipa kar an hlannak ah Thlarau Thianghlim nangmah nih ṭhawnnak pe law hruai ko hna law hi Khrihfabu in Bawipa a department kip in siseh Bawipa rian kan ṭuannak cu mission pakhat a si ti theih bu tein Bawipa nangmah mithmai zoh bu tein ralṭha le ṭhawng ngai in a kal khomi kan si khawh nakhnga pakhat cio nangmah nih kan umpi ṭhan ko tiah thla kan rak cam. Cu lawng cu si loin Bawipa hmunkip mi Laimi ca thla kan rak cam. Bawipa ram sifak kan si, Bawipa miphun sifak kan si. Sihmanhsehlaw nangmah nih Bawipa ramkip ah na kan phanhter tikah hin Bawipa nangmah nih na Cathiang ah Abraham sin na chim bantukin na lamhnak hmun paoh cu nangmah ram a si lai tiah na rak kamh i tuni ah Bawipa Laimi cu kan kalnak paoh cu kanmah ram bantukin Bawipa kan um i kanmah khua le ram bantukin Bawipa aw kan cawl kan cang. Bawipa atu lio kan khua ah Bawipa kan ram ah zalong tein nangmah thangṭhat ṭi khawhnak kan neih lo lio caan ah mi khua le mi ram ah Bawipa nangmah thangṭhat khawhnak caan na kan pekmi hi a sawhsawh ah ruat loin Bawipa hi Laimi vialte kap i ummi nih hin na na thluachuahnak i rel zia kan thiam i thinlung tak tein nangmah lei Bawipa aw kir duhnak le nangmah thangṭhat duhnak kha a biatak tein kan neih khawh nakhnga nangmah nih kan umpi ko. Cu lawng cu si loin Bawipa kan ram nih Bawipa raldohnak ah siseh Bawipa miphun nih kan temtuarnak a tam tuk hringhran cang. Ka pa kan sual kan palhnak a um si ahcun nang nih kan ngaithiam law hi kan tonmi vialte hi Bawipa zumnak lei ah Bawipa a kan derthawmtertu si loin zumnak lei kar kan hlannak a thlarau lei Bawipa a kan ṭhanchotertu a si khawh nakhnga kan tonmi vialte hi nangmah tu nih Bawipa thluachuahnak pe ko. Bawipa kan ralkap vialte se ral a domi vialte zong Bawipa minung lila zong kan lungdongh caan a um ko. Sihmanhsehlaw Bawipa Jericho kulh hmanh kha Bawipa hriamnam loin a ter teinak a petu cu nangmah na si. Cucaah cun zeizong vialte a tuah khotu nangmah kan in neih caah Bawipa kan ral a ṭha ko i ruahchannak um lomi zong hi Bawipa ruahchannak kan i ngeihter i cucu zeidang si loin Bawipa nangmah nih na kan dirpi ahcun kan tei khawh hrimhrim lai ti ruahchannak kan nei caah a si. Kanmah lei ṭhawnnak a um lo i kan ralthuam ah ṭhawnnak a um lo i Bawipa nangmah lawnglawng na si, nangmah nih hong kan dirpi rih ko tiah Bawipa zaangfah kan in nawl. Hallelujah. Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Kan nih Khrihfabu zong Bawipa a liamcia na kan hruainak vialte ngaihchiat kan ton caan ah siseh, lunglawmnak kan ton caan ah siseh, nangmah nih na kan hruai bantukin hi Khrihfabu i hmai le Bawipa a ṭhangchomi kan si khawh zungzal nakhnga Bawipa nangmah nih kan hruai in kan umpi ko. Bawipa cu lawng cu si loin kan chairman zong mino conference ah a kalmi mino kan hawile vialte zong nangmah nih umpi hna lo. Khrihfabu ah Bawipa ral kan donak hi ai dang cio, nangmah ṭihzah bu tein Bawipa na sinah ka um ko tiah na kan kamhmi le na kan chimmi kan thinlung um in nangmah Bawipa na bia thei bu le aw Bawipa ralṭha tein Bawipa kan rian cio kan ṭuan khawhnak nang nih kan umpi law kan mino kan chairman le mino hna zong kan sinah dam tein an rak phan khawh nakhnga an ca hrangah thla kan rak cam fawn. Bawipa cu lawng cu son tu zing ah Bawipa na thawngṭha bia a chimtu ding siamah sui ṭha sung zong Bawipa ca thla ka rak cam. A luan cia caan vialte ah Bawipa Thiang Thlarau nang nih na hruai i Bawipa member hna ca kanmah Khrihfabu caah Bawipa aw nang nih Bawipa rawl na kan dang ṭheo tawn, kan i lawm tuk hringhran. Thiang Thlarau nang nih umpi ko. Bawipa hi kai a rami vialte hein Bawipa a sawhsawh si loin Bawipa hi a chimmi hmangin hin Khrihfa kan nunnak ah Bawipa aw a ṭhanchonak le Bawipa thazaang kan i laknak a si khawh hrimhrim nakhnga na fanu hmur lei le ka nang nih hmang law na sunpar lian ngannak ah tharin nang nih kan hmuhter ṭhan law zum awk tlak na sinak ah tharin nang nih kan hmuhter ṭhan ko. Bawipa kan i lawm tuk hringhran. Nihin ni tiang kan sual palnak na kan ngaihthiam i na fapa Jesuh thisen thawngin Bawipa nangmah nih na fa na kan ser i nihin ni tiang na tlang thiang kan phan khawh ca hin nangmah kan in thangṭhat, kan i lawm tuk hringhran. Kan caan vialte na kuchung kan ap bak i kan Khrihfabu kan i hruainak vialte na kuchung kan ap, na sin lawmnak biachim buin na fapa Jesuh Khrih min lawng bochan i sin thla kan cam kan Pa kan Pathian. Amen. Caan ṭha kan petu kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Hlasak dawh taktak in Bawipa thangṭhattu kan mino hna cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei ti te kha van chim ka duh. E tu zingka caan ah pulpit committee nih siseh pastor te nih caan nan ka pek ve caah kaa lawm tuk ti kha van chim ka duh i hi bantukin caan ṭha hman khawh ve nak ding caah Bawipa nih damnak a ka pek ve i nan hmai ah ka dir khawh ve ca ruang zong hin Pathian min ka thangṭhat ti kha van chim ka duh fawn. Thla ka cam ta lai. A dawtnak in a kan huppheng zungzaltu kan Pathian na min thangṭhat si ko seh. Bawipa na fale hna hi rak kan zoh hmanh nifatin te kanmah serem ning le duh ning in kan um lio caan zongah na dawtnak kha aa thleng bal lo i na ṭhatnak le na vel zong kha aa thleng bal lo i kan cung i dawtnak na chiah zungzalmi ruangah tuzing nan i thiang ni hna hin nangmah thangṭhat kho ding kan nunnak lam na hruai ṭhanmi ka hmuh tikah hin kaa lawm tuk i Bawipa na min kan thangṭhat ko. Kei a tling lo bikmi na fanu zong Bawipa na bia chim ding in hika hmunhma ka dir ve tikah hin keimah ah hin chim khawhnak le thiamnak le hngalhnak a um lo. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau nangmah nih ka nunnak hi ka hmang law a rami kan dihlak te nih na bia cu Bawipa nangmah nih kan nunnak chungah thaw na chuah i kan i lak i kan i nunpi ve khawh nakhnga ding caah na zaangfahnak pakhat cio cung rak langhter ko tiah thla ka cam. Kan nunnak le kan caan sinak zeikip na kut chung chanh in Jesuh min in thla ka cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Tutan ah hin chim duhmi hi tam ngaite ka nei. Sinatein Bawipa nih a herh bikmi kha kan ca hrangah khan a kan pek ko lai ti zong kha zumhnak ka nei. I vei nih Hannah nu nih biahmaiṭhi sau tuk na chim hnu ah hin Pathian bia na kal tawn a ti i nai ah khan biahmaiṭhi sau tuk na chim hnu hin Pathian bia na hi tlawmpal hi na chim tawn i a ka ti i biahmaiṭhi ka chimmi khi si loin kan nunnak chung i Bawipa nih zakan tele lam a kan hruainak kha Bawipa tette ka van sinak khi si. Maka zei ruangah tiah cun zultu hna kha Jesuh he an rak umṭi tikah khan zeitindah an a rak ti cun zultu hna nih khan kan theihmi le kan hngalhmi kha kan chim i tette kan khaan an ti. Tuchun ah zumtu u le nau hna tampi cu zumtu kan si natein theihmi zong kan nei lo, hngalhmi zong kan nei lo, hmuhmi zong kan nei lo tikah tette khaan ding kan nei ti lo cu chim ding kan nei ti lo. Cu ruangah cun Bible kha kan rel i kan chim i a dih ko. Sinatein kan i nunpi maw nunpi hlei hlah. Cu ruangah kan na nunnak ah thil a um a si ahcun kha a ummi kha na hmuhmi, na theihmi, naa nunpimi kha na chim tikah khan nangmah ca zongah thluachuah a si, a rak ngaitu hna ca zongah khan thluachuah a si ve timi te khi tuzingka caan ah hin van chim ka duh. Le Pathian nih lam a kan hruai a kan zaangfah ve i Khrihfa bupi general meeting an van tuah tikah khan Sunday school chimtu dingah an van ti i pastor nih khan a rak ka chawnh i Sunday school chimtu dingah kan in ti i na caan van pe ve ko a ka ti i khua ka hei ruah ngaimi cu makha hlan deuh te ah khan atu CBC USA nu bu i hruainak ah khin Thamli chung salai cu Tezara kan ṭuan piakmi Pastor Ngun Neih Sung khi Khampat ah pastor saupi rak ṭuan cangmi si i ka zawn ah khin Dallas an um i mah tikah khin phone kan i chawn i a ka timi cu siama zeidah na tuah tu hi ti ei sushi ka tuah ko hi ka ti a na busy ma te busy hlah te kan chawn ta la te te kan nang ta zeidah na tuah tu hi ka ti aw Khrihfabu ah hin tu fano te bantukin tua an ka timi paoh hi aw ka ti ka um ko ti zei ko dah na tuah i ti kum 40 le kum ruk ka si hnu ah senda sakul ka chim ve cu ti aw sima ti zeitin ti kei cu senda sakul ka kal ahcun ti Facebook bak ah khin a van i post i zeidah post te cun pedan le sobul pedan le sobul kha van i post chih cu atu kum 40 le kum ruk ka si hnu ah senda school chim ding in pedan le sobul he kaa thawh ti kha van tial i ah nang cu na ka tei deuh kei cu pedan le sobul ka nei lo nang cu na ka tei deuh pedan le sobul he senda school chim ding ah naa thawh kan hmu ka ti sireng hme cu thil ka tar le ka ti le kha kha ka van i put mi si ko cu amak tuk a ti i ka hei chim duhmi cu zeidah si tiah cun atu ah Sunday school a chimmi kan fale hna kan naule hna khi Ngakchia lawngte nungak no an si hna. An lak ah cun kei kha upa ngai ka si ve cu 46 cu ka phan lo mu. Tar tuk cun rak ka ruat hlah u. Ah sinatein an lak ah cun upa bik ka si ko. Sinatein Bawipa nih a herh timi ah khan kanmah lei kam in khan chuanlam va siam dingmi kha kei ka, ka, ka nunnak ah khin timh kaa tim lo. Cu ruangah khin nihin ni caan ah hin Pathian nih a bia chim kho ve dingin caan ṭha ka pek tikah khin ka nunnak ah thil a lang ngaimi cu zumtu hna nih kan nunnak ah chuanlam kan timi cu Mizo holh si i sonhtarh si Lai holh cun e Mirang holh kan i hlan le tu cu Sunday school kan chim i Mirang holh kha kan cawn hau. Ya ti cun ngakchia nih khan Mirang holh kha an Lai holh khan theih dih lo te khan Mirang holh kha chim pa lengmang a hauh tikah khan excuse kan ti lai cu chuanlam i phisin chet nei peng bu i Bawipa Khrihfa kan simi hi Pathian lung a awi lo timi khi ka nunnak hin tam ngai te khi a van lang cu. Mah ruangah cun tuzingka caan ah hin ma cucu Pathian biatak zong cu chim hi ka lungthin ah a um tuk i ka duh ngaimi a si. Pakhat thil a um ṭhanmi cu zeidah a si ti ahcun Pathian mi hman deuhmi hna le thlarau mi deuhmi hna nih khin an chim tawnmi cu thawngṭha chim ding kaa tim kaa tim i pulpit cungah ka thawngṭha aa thleng an hei ti tawn cu mu. Kha bantuk kha cu kei cu nihin ni tiang ah hin Pathian rian ka rak ṭuan ṭhingnak cia zongah nihin ni tiang ah hin um theng lo nain tuzingka biakinn ka van ra le ka ti i Saya Coco nih kan CE chairman nih khan tutan ah camp kan tuahnak ah hin zeidah Bible ca tlangtar nan du ti kha zarhkhat chung bak kha rak ṭial u tiah a au peng ko nain ka lungthin zong khin a lang lo. Tuzingka ah khan kha ka biaken tete kha ti ka fiang hoi lo i siam ah sui ma kha sia cho nih ka biaken te nan chim lo a timi kha zeidah ti tian ka van hal i siam cun Bible cang tar kha ti ko le ti ai ze ka philh ko cu ta ka lung zong a um ti lo ma kha ka ti. Ka ṭin ka van i ti mi ka rak chuah ah khin ka lungthin a ummi cu zeidah si tiah cun tuzingka ah khin ngakchia kan cawnpiakmi hna cu zaangfahnak timi khi a si i Pathian nih a kan zaangfah ruangah Jesuh Khrih a kan pek i Jesuh Khrih thisen thawngin khan miluat kan si timi te kha Sunday school ngakchia kha kan cawnpiak hna tikah khan ka lungthin chungah khin a um ngaimi cu zeidah a si tiah cun biatak kha nan theih lai i biatak nih khan aan luatter hna lai ti kha ka lungthin ah khan a khat tuk. Tuzingka caan hin nu le pa hna, cucu khoika dah kan hmuh tiah cun Johan a ngan pariat a hme 32 ah kan hmuhmi si i Sunday school tlangtar zongah kaa thawh chih law law i tuzingka ah hin Sunday school chim dingah nan van ka ti ve tikah khan mipi nih nan ka ti ve tik i Sunday school ka van chim ve hna tik i ka hmuhmi te khi van chim ka duh. Pathian bia chung taktak ah kan luh hlan te ah i kei hi Bible sianginn ka dih ka ah hin Sunday school hi kum hnih an rak ka chimter. Kum hnih ka chim ko na tein khan Sunday school chim taktak si loin khan Sunday school a chimmi saya te kha training khi khuatelei ah kan pe hna. Tikhin ngakchia khi kan rak zohkhenh hna i kum hnih hnu ah khan Pathian nih a ka zaangfah ve i Khrihfabu pi chungah khan rianṭuan dingin Mizoram ah khan an rak ka lak i tikhin ka rak kalmi ka rak si. I tuni ah hin ngakchia pawl hi ka hmuh ve hna ning ah cun a nu le pa nih hin kan fale hi ṭha hna seh ti kan duh ruangah khan Sunday school kan chiah hna, Bible kan chimh hna i thla kan campiak hna. Nihin ni ah hin nu le pa hna kan rian a si ve mi kan fale ṭha hna seh ti kan rak duh lio ah hin nu le pa hi ta kan ṭha ma timi hi hal kan duh hna. Nu le pa hi kan ṭhat phot a hau. Nu le pa hi fale caah zohchunh awk tlak i kan nun phot lo a si ahcun kan fale nih hin lam ṭha lam ding kha na saduhthah piakmi le ka saduhthah piakmi kha an kal kho hrimhrim lai lo timi kha tuzingka caan hin van chim ka duh. A cheu ngakchia cu an rak ra i ṭhu tiah khin an dir, dir u tiah khin an ṭhu. Zei ruangah na dir khawh lo ma ti khin ka tha ban ti. Chimh mah cu i ka lungthin chung i a um ngaimi cu zei ruangah zeidah a si tiah cun nu le pa kha kan biapi tukmi si. Nazi paing tu chun zingka mi ka zawn pulpit chung i Nazi paing te ka thawng chimmi nih khan aan pian tharter kho lai lo i na nun an remhter kho lai lo. Zarhpini zingka caan i sia siamah te nih nan fale te hla tlawmpal sak piak le Pathian bia tlawmpal chimmi in khin nun aa thleng kho lai lo. A biapimi cu nu le pa kha kan si. Nu le pa nih khan fale caah zohchunh awk tlak in kan nun kha a rak herh ti kha tu zingka caan ah chim ka duhmi si. Mi tampi nih hin kan fale hi ṭha hna seh ti kan duh. Zu a dingmi zong nih khin ka fa khi zu ding hlah seh ti kan duh natein zei ruang ah dah zu a din? A pa cu pei zu ding cu. An nu, nu le tampi nih mi kong kan ceih kan ceih bu khin kan fale nih mi kong an ceih ve tikah ka fa mi kong ceih ṭha lo kan ti hna. Lih tampi kan chim, mi tampi kan thlen hna, mi kan fuat hna. Cu tikah kan fale nih kan nunzia an zoh i an van ṭhan ve tikah mi huatnak lungthin an nei, mi kong ceih duhnak lungthin an neih tikah ka fa a ṭha lo tuah hlah kan ti natein nu le pa nih cun kan tuah thotho. Cu ruangah cun tuchun ni caan ah hin luatnak biatak kha nan theih lai i cu biatak nih cun aan luatter hna lai. Biatak cu khoika zeidah a si? John a ngan pakhat chungah khin biatak cu Jesuh Khrih a si a ti. Pathian bia bia um vawlei le van ser hlan ah hin bia um a ti. Cu bia cu zeidah si tiah cun Pathian khi rak si cu Jesuh khi rak si. Cu Jesuh cu nan theih lai i cu Jesuh nih cun aan luatter hna lai ti khi rak si. Kan Pathian min thangṭhat siseh. Naite ah khin mi pakhat nih a ka timi cu ni 22 rawl ka ulh i ka sining vialte in hin luat ka duh a ti. Nihin ni ah hin zu a dingmi nih a zu dinnak hmunhma khin luat a duh ko na te a luat kho lo cu. Lih a chimmi zong nih lih kan chimnak hin luat kan duh kan luat kho lo. Mi kong ceih hmangmi zong nih mi kong ceih ti lo i um kha kan duh na teng kan luat kho lo. Tikah khin a ti ve mi cu ka sining hin luat ka duh tuk i cu ka luat khawhnak hnga ding caah cun ni 22 thla na cam le an ka ti i rawl ka ul in ni 22 thla ka cam na tein ka luat hlei lo zei ruangah dah si hnga ti kha ka ti. Cu ruangah cun kan i fian a hau rua ta ka ruahmi cu zei khi dah kan i fian hnga tiah hau fian phot loin cun rawl ulh lawng nih khan luatnak a kan pe rua lo ee a ti. Zu dingmi tham cu a ti. Rawl loin um khi kan i ol tuk a ti. A ol tuk rawl lo i um khi a ol tuk ko. Ni 21 khat rawl ulh i khi a ol te. A si ko na tein luatnak taktak kha kan hmu lo ee a ti. Ka lehmi cu rawl ulh nih khan luatnak a kan pe lo i Jesuh Khrih tu kha kan luatnak a si. Jesuh Khrih kong tu kha fiang tein kan theih a hau ti khi ka lehmi si. Tu zingka caan ah hin u le nau hna kan ruahnak kan kalpimi khi kan i palh deuh tawn zumtu hna hi zeimaw caan ah cun rawl kan ulhnak nih hin a kan luatter rua lai ta kan ruah i rawl kan ulh i luat loin kha rawl sal ah khan kan tang. Cun thil ṭha kan tuahmi nih hin a kan luatter rua lai kan ti. Sinatein a kan luatter lo. Kha thil ṭha kan tuahmi tangah khan kan tang hoi. Bawipa rian hi kan ṭuan ko rua tiah kan rak ruah natein kha kan rian kan ruahmi sal ah khan kan tang i amah Bawipa tu kha second ah kan chiah zungzal tawn. Sinatein Israel mi hna sinah khan Pathian nih zeitin ti? Pathian zeizong vialte nakin keimah kha pakhatnak ah nan ka chiah lai a ti cu aw. Amah kha kan nunnak ah pakhatnak chiahnak cha in cun thil dang vialte kha luat duhnak dingah kan rak kawl i kan rak luat kho taktak lo. Cu ruangah cun tuzingka caan ah hin kan fale nih an luat khawhnak hnga ding ca le nangmah le keimah zong nihin ni kan nunnak i ṭemṭawnnak i kan luat khawhnak hnga ding caah cun biatak kha kan hngalh a hau. Cu biatak cu khoika ah dah kan hngalh khawh lai? Bible chungah a ummi biatak kha Jesuh Khrih kha kan theih i kan hngalh i kan luat khawhnak hnga ding ca khan tuzingka caan ah hin van chim ka duh fawn. I tuzingka caan i tlangtar bik i ka van i chimmi Bible cu vai se nifatin te kan nunnak ah khin sonhtar sonhtar nei lo tein Bawipa caah khin kan dam chung caan tawite khin diriam tein Bawipa caah hin nung hna usih ti khi chim ka duhmi si. Cucu khoika dah kan hmuh te cun Luka thawngṭha a ngan 14 a hme 15 chungah khin ka van rel lai. Cabuai i a ṭhu vemi pakhat nih cu bia cu a rak theih i Pathian pennak chung rawl donghnak i aa tel vemi cu zeitluk in dah an i lawmh lai tiah Jesuh cu a ti. Jesuh nih amah cu a thawh i voikhat ah hin mipa pakhat a rak um i cu pa nih cun rawl danghnak nganpi pakhat a rak tuah i cu rawl danghnak ah cun mi tampi a sawm hna. Rawl danghnak cu caan cu a cut tikah a sinum kha ra cang u, zeizong vialte timh a si dih cang tiah a sawmmi hna cu va ti hna u tiah a ti. Sihmanhsehlaw an dihlak in pakhat hnu pakhat sonhtarhnak kha an rak kawl cio. A hmasa bik nih sinum pa cu a rak thawh i ka ngaithiam ko, lo ka caw, ngelcel i ka va kal i ka va zoh lo ahcun a si kho lo tiah a ti. A pahnihnak nih a thawh i cawtum tuah nga ka caw hna i atu i ka hneksak hna lo hna lai ka ti. Cucaah cun ka ngaithiam ko a ti. A pathumnak nih a thawh i atu te kha nupi ka ṭhi i ka rak ra thiam lai lo tiah a ti. Takhan van si rih seh law a dang kha cu a herh ning in kan van rel pah lai i Salm fung za 30 le fung linak relnak pariatnak khan Bawipa hi zeitluk in dah a ṭhat ti kha nangmah tein va kawl cio hmanh u. Amah chungah him tein a ummi cu an lung aa lawm. Amah chungah him tein a ummi cu an lung aa lawm ti kha si. Khate kha tu lio kan nunnak ah khin a khat ngaimi si. Nihin ni ah hin u le nau hna kan Bawipa nih a kan zaangfah i vawlei cung ram rum bik le ram ṭha bik ah a kan chiah. Kum 2013 lio hrawng 14 lio hrawng i kulambat a chene kha na mitthlam in van cuan ṭhan. Rian a har ning, kan lam le kan sul zong a hei chiat ning, rian a har ning, minung kan rak ṭetṭiam ning kha. Sihmanhsehlaw Bawipa bochan bu tein kar kan hlannak kha Bawipa nih a kan theihpiak i nihin ni ah cun business owner a nganpi hmanh khi kan si lo na tein mah le sinak tawk cio tein small business nei dihmi khan bantuk ah khan Bawipa nih a kan chiah. Cu lio caan ah cun na nunnak le ka nunnak ah hin Pathian thangṭhatnak ding ca le Pathian caah tiin hin zeidah na nunnak ca hin naa sonhtarh bikmi a si timi khi tuzingka caan ah hin hal kan duh ve hna. Kei zong kaa hal bak ve. Ka nunnak chungah hin Pathian rian ka ṭuan kha cu full time in a si i lahkhah kan ei i kan ṭuan ding kan rian a si ruangah kan ṭuan. Sinatein Pathian nih lam a kan hruai ve nak full time in Bawipa rian ka ṭuan ti lo hnu zongah hin ka nunnak a um bikmi cu Bawipa kan dawtnak le kan hmaizah ve nak le nunnak thisen na ka pek ve nak ka langhternak ding caah hin na ca hrangah tiah cun ka dam lo le ka chungkhar piahtana kha cu maka bantuk a si ahcun phundang keimah lei kam i ka dam ko cun ka taksa rian hmanh i ka tuah khawh peng cangtang ah hin cun na ca hrang ah hin cun kaa manh peng ding in hin ka ruah ti hi ka sungphiatnak ve si. Tuzingka caan ah devotion kan nei i sia siamah te siamah chinchin na kan hruai i a ti ve mi ka uar tuk. Keimah ka lungput si ve ruangah ka uar tuk. Thil dang vawlei thil hmanh ah duhtawk tein rian kan ṭuan ko i kan um kan kal ko si cun Bawipa ca ti i el timi hi ka duh bak lo ee a ti. Ka si khawh chung in zei bantuk caan an ka ti le Bawipa ram ca Bawipa ca ti ahcun ka si khawh chung in hin amen ti i kal khi kaa tim peng ee ti. Ka lawm tuk. Nihin ni caan hin ta u le nau hna. Jesuh Khrih nih hin a fak bikmi thihnak in nunnak a kan pekmi kan si tikah hin cu nunnak a kan pek vemi nangmah le keimah nih hin nihin ni ah hin zeidah na ca hrangah hin Pathian hmuhnak ding ca le Pathian rianṭuannak ding ca le Pathian caah tiah hin na ca hrangah aan sonhter bekmi aan dawnkhan bikmi hi zeidah si tiah cu US ram hin na rian le phaisa si ko lai. Ka zumh ko. Na rian le phaisa si ko lai. Kan dih tiang kan dongh tiang khi sonhtar in kan um te lai daw. Cu kan um sualnak hnga lo ding caah cun nihin ni ah hin Bawipa nih kan nunnak hin ralrinnak a kan pekmi bia hi kan i lak ve i kan nun kan i remh hi Bawipa nih a duhmi si. Kanmah taksa diriamhnak le kan taksa tlamtlinnak ding caah cun khoika hmunhma paoh a thlum ah al ah zei bantuk paoh ah kan kal kho ko cu. Kan fale a semmi zong kan chiah ta hna i kan kal kho ko. A simpi lo timi khi um lo. A simpit lo zong ah kan kal chih ko. Sinatein Bawipa caah tiah cun aya sonhtarh kan vei kan ngah ning mu. Excuse kan neih khawh ning cu Bawipa aa lawm hnga ma? Nangmah le nangmah kha naa lawm ma? Bawipa aa lawm hnga ma ti khi tuni caan ah hin ruah a caan a za cang. Nihin ni ah hin kan caan hi caan chia si. Ka aw cu ṭha seh law tu zingka hin hlasak hi ka uar ka duh tuk. Ka nunnak chungah hla um tukmi cu zeidah a si tiah cun thaizing caan khi aa te chia bak lomi thaizing caan ah khin zei kan ti lai, thawh khawhnak caan na ka pek zungzal i a lakka tein thli na ka dawpter i a lakka tein ei awk din awk na ka pek i Bawipa ka lawm tuk e, ka lawm tuk e timi hla te hi tu lio ah khin ka nunnak ah khin a khat tuk. Tuni caan ah hin tu thai atu nazi ṭem le thaizing caan le zanlei caan hmanh a thei lomi nangmah le keimah nih hin zei ruangah hen kan pumpawcawmnak ka ca le hi kan taksa rumro hi kan renh hnga timi hi ruah caan a za ve cang cu tu caan ah hin. Kan kawlmi kan renhmi thil vialte hna hi aw u le nau hna kan kaltak caan phan te lai hi. Kan i ken khawh dingmi si lo. Kan kawl lo ding si ka tinak si lo, kan kawl ding si ko ee. Sinatein nihin ni na neihmi thisen i aan tlanhtu Pathian nakin khan a biapi deuh an a chiahmi kha Bawipa nih a duh lo ti khi ka chim duhmi si. Na nunnak le ka nunnak ah hin zeidah a biapi deuh in na chiahmi si? Zeidah na nunnak ah hin aan uktu bik ah na chiahmi si timi tu khi ka chim duhmi si. Zohhmanh u, Efesa khuami hna cu Pathian nih thluachuahnak tampi a pek hna i thluachuahnak tampi an neih tikah Bawipa ah khan a phung men Khrihfa ah khan an i cang cang i Bawipa kha an lawmhter ti lo tikah Bawipa nih zeitindah ca a kuat hna? Eh, Biathlam chungah, Biathlam a ngan pathum chungah kan hmuhmi cu Efesa khuami hna cu na sining kha kaan hngalh dih ko. Ka ca hrang i zeitluk in dah na rak ngamh i thih tiang na ngamh i na nunnak rak i pek kha kaan hngal ko natin atu cu ka lung na tling ti lo. Masa na ka dawt bantuk in pei na ka dawt ti lo cu a ti. Kha tu zingka caan ah hin vancung pennak chungah rawl dangh dingin sawmmi u le nau hna cu sawmnak hmunhma sawm lengmang auh lengmang kan si i pulpit in pastor nih a kan sawm i E, nifatin te thawngṭha chimmi nih Pathian bia na kan sawm i a kan auh i sermi thil vialte hna ka lamkaltu a si a ti i Pathian bia nih a kan kawh a kan auh lengmang cu pennak chung rawl einak dingah a kan kawh auh lengmang i um e kan ti ko natin a taktak a phanh tik i a kal lo i sonhtarh neimi kan si sual lai ti hi phan um ngai dawh aw. Hika zawn ah hin Luka chungah cun mirum pa nih khan rawl einak rawl danghnak dingah khan mi vialte kha a sawm hna tikah a sawm lio hna cun e an rak ti ruangah si lai cu rawl danghnak a tuah cu. E an ti ko lai cu tu chun ni ah khin van i siter ve hmanh rawl rawl danghnak na tuah lai i na sawmmi hna minung rak ra hna hlah sehlaw zeitindah na khan sa lai. Tuchun ni ah hin Jesuh nih a thisen in tlanh cangmi nangmah le keimah hi vancung pennak chungah khin mo lawmhnak caah khin sawmmi dawh kan si cu. Aumi kan si cu. Okay kan ti ko na tein sawm taktak i luh taktak ni ah khin a kal lo ding hna kan si sual ahcun nihin ni caan ah hin zeitluk in dah ngaihchia le zaangfak kan si hnga. Laodicea khua kha Pathian nih fimnak a pek hna tikah khan an fim tuk i Laodicea khua Khrihfabu khua chungin khan misi ṭha ṭha an chuahter. Zei ruangah Pathian nih fimnak a pek hna ruangah. Cu tikah cun an rum thluahmah, an rum thluahmah, an rum thluahmah i an rumnak nih khan an mit kha phenh ciammam hna tikah cun Pathian an lawmhter ti lo i zeitindah Pathian na ti hna? Ka rum tuk na, na, na ti na tein zeitluk sifak na si kha naa hngal lo ee ti. Na khua le na ram hin misi ṭha bik a chuak na tein na mit a cawt zia kha naa hngal lo ee ti. Tuchun ni ah hin taksa lei in cun kan kan tlor chin lengmang, kan thau chin lengmang, kan khat chin lengmang na tein thlarau ah zeitluk mitcaw le hnachet kan si hi dah kan i fiang ti lo. Fian khawhnak ding kan mit a caw cang i fian khawhnak ding kan hna a chet cang. Tuchun caan ah hin Khrihfa u le nau hna i ṭhangh caan a za cang. Cu kan i ṭhanghnak nih cun Bawipa nih a kan kawh auhnak a si timi hi tuzingka caan ah hin sawm kan duhmi hna le thazaang pek kan duhmi hna a si. Ai, a si lo nan ti ko men lai. Tuchun ni ah hin company rak ṭuan lio ah cun niruk ni le zarhpini nan off i pumh kha a ol te ko men lai. Sinain ni ni ah sushi hna van ṭuan theidawr hna van lak cang off ni van nei lo i busy ngai in tangka a lut mi lawng te van tuak cang ah khin cun khi thil kal tak khi a har ko lai. Cu lio caan i kal tak i Bawipa thangṭhat cu dawkaw zumtu taktak sinak cu si cu. Cucu challenge si. Nihin ni ah hin zumtu hna kan nun hi a ol ti lo. Zeizong vialte hi pakhat kan i thim cun pakhat kal tak peng hau mi si cu. Atu ah hin Sunday school siama nan ka thia i Sunday school cu zing fatin te ka rak kai tikah khin ka kai man kha dawkaw ka liam cu. Sak lo maw? Sunday school ngakchia Pathian bia ka chimh man hna kha ka liam cu. Mi ka fial hna i tangka ka pek hna hau cu. Kaltak hau. Ngamh a hau. Khati bantuk na ti lo ahcun na cungah ka cungah Bawipa zeitik hmanh ah aa lawm kho lai lo. Bawipa aa lawmh khawh ve nak hnga ding caah cun kaltak kan neih hau. Cu kan kaltak khawhnak hnga ding caah cun biatak kan theih hau hoi. Cu biatak lawng nih cun luatnak lam ah kan siam hoi. Cu ruangah u le nau hna tu chun ni caan ah hin kan caan hi caan chia taktak a si caah hin na ralrin manh hlan ah hin daw na nunnak le kan nunnak he liam ko lai cu. Kha kan i ruah manh hlan ah na nunnak le kan nunnak hi liam ko seh law nihin ni ret thei taktak i kan kawlmi tangka hi naite i Stanley Pu Stanley Hram Uk i bia chimmi kha ka uar ngaimi cu bank ah tangka na khon na khon i na thi lai i na fale hna na nupi le hna min hna na chiah lo i nangmah min lawng hna rak si ahcun cozah nih an ting daih le timi kha ka awi bak ka uar tuk. Cucu si cu kam khat lei in cun kan kaltak te dingmi vawlei hi dawh kan tlaihchan tuk cu. Kan renh kan renh tuk. Hi Bawipa a lung a tling ti lo, a Bawipa aa lawm ti lo. Cu ruangah cun u le nau hna nan dihlak tein hin rawl danghnak vancung pennak rawl danghnak chungah hin Jesuh Khrih thisen thawngin sawmmi nan si caah hin nangmah serem ning khan um ti hlah law kaan sawmnak rawl danghnak hmunhma hin rak ra ve tuah thin tu zingka caan ah Bawipa nih a kan sawm cu. Cu a kan sawm lio caan ah cun na nunnak le ka nunnak ah hin a hmun lomi thil cungah hin nunnak sonhtar i a thu a dirmi si loin Bawipa kaa manh ko ti a kalmi si tu khi Bawipa nih a kan duhpiak cu. Zultu 12 au hna khan an i manh tuk lo te. An i manh ve nai sai lo. Anmah le an rian cio hi an buai tuk na tein Jesuh nih rak ka zul a ti hna i an mit kam khat zong an ṭhep in an ka zong an ang manh lo. Aw khen tein thil an chia an kal ko. Tuchun ni ah hin na si khawh tawk le ka si khawh tawk hi Bawipa nih ka zul a kan ti na tein kan nih cu sonhtarh kan ngah peng. Kan duh bak lo. Khrihfa ṭha tuk, zumtu ṭha tuk, piangthar tuk aa timi nangmah le keimah zong hi Bawipa nih hin ticang a kan ti zongah hin sonhtarh kan neih pengmi hi Bawipa lung kan lawmhter lonak si cu. Cu ruangah tu zingka caan ah hin u le nau hna, na nunnak le ka nunnak ah hin sonhtarh kan siam pengmi le Bawipa hmaika i chikkhat tein um ta rih seh kan timi nih hin caan hi a liampi dih ruangah hin kan fale hna zong hi ṭhatnak lam le Jesuh Khrih lam le biatak chungah lut loin hin kan thlau thluahmah cang hna hi aw. Tu zingka caan ah hin ka zawn a lak rami nu le pa u le nau hna nan dihlak te biahal kan duhmi hna cu na fanu na fapa kha Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha voi khat tal na chim bal cang hna ma? Thla kan campiak ko hna lai. Rawl thawthaw kan pek hna, hnipuan fenh ei ṭhaṭha kan pek hna. Sinatein a biapimi Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha na chim cang hna ma voi khat tal? Ka fa Jesuh nih a kan dawt tuk ruangah dawkaw vailamtahnak cungah a thisen in a kan tlanh i cu thisen ruangah cun dawkaw mi luat kan si cu ti kha na chim cang hna maw? Kum nga, kum ruk, kum sarih a si cangmi na fa kha kha thawngṭha na chimh rih lo si cun na chimh lo a si ahcun a nunnak a liam ahcun kha hell ah kal ko lai cu. Ṭha tein ruat. Chiaṭha a thei dang kho cangmi na fanu na fapa sinah khan Jesuh Khrih khamhnak thawngṭha na chim cang maw? Kaa fiannak hi nai te lawng si. Kei zong kaa fiang ve lo. A hlan ah cun ka fale ca hin thla ka cam lai. Thla ka cam lai an i fiang te ko lai thin ka ruah. Kha mi thil fir lo ding, lih chim lo ding, mi he i sik lo ding, ṭha te nun ding ti cu kan chimh ko hna na tein cu khamhnak thawngṭha taktak cu van chim ding in khin ka ka tuak bal lo. Natein voi khat ah ka lungthin chungah khin Christi khi khamhnak thawngṭha hei hal tuah timi khi ka lungthin ah a lang tuk. I sianginn ka kai ka thla ka don pa khin Christi mirang holh in you born again ka ti. What is born again a ka ti. Zeidah born again cu si a ka ti. Oh, minung kan si born again kan herh na thei bal lo ma ti. I don't know a ka ti. Sima na ka chimh bal ṭung lo ka nu a ka ti. Ka lau bakin ka lau. Na ka chimh bal ṭung lo. Na ka chimh lomi cu zeitindah ka theih lai ka nu a ka ti cu. Thlacam cu kan chimh hna cu. Ka chim cang kha rawl ul thlacam kha luatnak a si lo biatak theih kha luatnak si cu. Thla kan cammi nih a kan luatter lai lo. Kan retheihnak Jesuh he kan i pehtlaihnak bia kan i ruahnak tu a si. Sinatein luatnak cu Jesuh biatak Jesuh kha si. Kha Bible cathar chung vialte ah khin kan hmuhmi minung vialte hna a dam lomi vialte hna le sual ṭemṭawn i a ummi vialte hna kha rawl an nul ruang le thlan cam ruang le biakinn an kal ruangah an luat an dam ti kan hmu ṭung lo. Jesuh he an i ton hnu lawngah pei luatnak khan hmuh ko cu. Damnak khan hmuh ko cu. Jesuh he ton Jesuh cu biatak cu si cu aw. Cu biatak he ton hnu lawng cu pei luatnak free nak an hmuh ko cu. Mah cu ni thok in cun Christi kha ka ti a mi hi hi keimah pei ka rak palh ko hi ti hin cun rak si ṭung lo ka ti i khamhnak thawngṭha kha mati cun mati cun ti te khi tlawmpal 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 tete in khin ka chim. Tu zingka caan in u le nau hna nanmah zong nan tlolhmi thil tampi um ve lai ti kha ka zumh ko. Kan chimh ko nan ti cun nanmah le nanmah kha nan i thei ko lai i zeimaw caan ah cun minung hi kanmah le kanmah hna hi kan i hleng tawn cu. Mi ṭha satep hin kan um tawn na tein kan thlen khawh lomi tu hi cu Pathian hi si tawn cu. Pathian hi thlen khawh si lo. Cu tikah cun a rak lang ṭhan lengmang. Cucaah Mathai chungah khin zeiti muilak thil nan tuahmi cu ceunak ah cun a lang dih te ko lai e ti. Jesuh Khrih ceunak chungah cun thu khawhmi um lo te. Nangmah le keimah cu kan i thup lengmang ko lai. A ṭha bantuk kan um lai kanmah le kanmah zong kan i hleng cu. Zei ruangah te cun mi kan va hlenmi hna hi kanmah le kanmah i hlen si cu mi nan thei lo. Kanmah le kanmah kan i hlen si. Cu ruangah tu zingka caan hin nu le pa hna, u le nau hna kannih cu vancung khua ah Jesuh Khrih he mopuai lawm dingin nupi ṭhitnak Jesuh Khrih nupi ṭhitnak ah sawmmi kan si i cu sawmmi fale hna nih cun sonhtarhnak nei lo tein Pathian rawl danghnak hmunhma ah kan luh ve khawh nakhnga ding caah nihin ni ah kan nun kan i rep lawng hmanh si loin kan fale vialte zong nih an luh ve khawh nakhnga ding caah nihin ni na fa kha thla lawng campiak ti hlah khamhnak thawngṭha chim cang. Na fa a ṭhat khawh nakhnga ding caah nangmah nih ṭhatnak le dinfelnak kha ṭanh hmasat i zuam. Na khuk naa bil i thla na cam aan hmuh peng ahcun na fa nih khan ka pa le ka nu nih a biakmi Pathian hi ni biaktlak a si ti lai i a zulh ve ko lai. Mi kong kan ceih peng i kan fale nih an hna mi kong ceihmi an theih peng a si ahcun kan fale kha an van upa lai i mi kong an ceih ve ko lai. Kuak a zumi le zu a dingmi kan si ahcun kan fale kha khatte khan an rak ṭhang ve ko lai. Cucu zei ruangah tiah cun Bible nih a kan cawnpiak cu te na tuh bantuk tein na zun lai a kan ti. Kan tuhmi thil kha kan zun a rak si. Cu ruangah nihin ni thawk in nu le pa hna kan fale nih ṭha hna seh ti kan duh cun nu le pa nih ṭhatnak kha kan ṭan i ṭhat kha kan i zuam i Jesuh Khrih biatak luatnak thawngṭha bia kha kan fale kha kan si khawh tawk in kan chimh hna kha Pathian nih a kan duhpiakmi si ti khi tu zingka caan ah hin thazaang van in pek hna ka duhmi si. Kan hro tuk hna rua. Van hnem pa ca uai bakin a uai. Kan hro tuk hna i atu hi a cel bak in nan cel ti rua lo ka te sorry si mu ra ngai thiam u. Zei ruangah te cun ka duhfah ve nak ruang le ka nunnak ah thil lian nganmi um ruangah ka ton ve mi thil a si ruangah khan kan van chim ve mi hna si. Zeimawzat caan cu kei zong pumh loin ah a si ko eh ka ti. Sinain Bawipa aa lawm lo. I zei bantuk in dah si ti cu kan hmuhmi chawva in pei mi harsa mi ka bawmh ko hna cu. Mi harsa mi ka bawmh hna lai, mi ka pek hna lai, Pathian rian ṭuan mi an hnulei in ka bawmh hna lai, ka pek hna lai. Cucu ka Pathian rian ṭuan si ko ta ka hmuhmi tangka cu pei Bawipa ram caah ka kar hlan ko lai cu ka ti tikah khin ka buaipi mi kha zeidah si ti ahcun tangka le mi bawmhnak kha si i Bawipa kha si ti lo. Tu kum kum tira Bible cacang ka zuhmi cu zeidah si tiah cun ka buaipi mi kha Bawipa rian a si natein ka buaipi mi kha Bawipa rian i a tang i a dang si cu. Si ko lo maw? Bawipa rian si ko cu. Bawipa tangka tampi na ka pek lai i missionary a kalmi ka bawmh hna lai. Mi harsa mi ka bawmh hna lai. Ka bawmh khe reng hna ka si khawh tawk mu. Ka pek hna lai, ka pek hna, ka pek hna. Mi harsa mi ka pek hna tikah ka buaipi mi cu tangka tampi hmuh chinchin i mi bawmh chinchin lawng te kha si cang i Pathian duhnak kha ka buaipi ti lo. Amah Pathian kha ka buaipi ti lo. Cu i ka lungthin chung i a ummi cu zeidah si ti ahcun na va tuahmi thil nakin khan keimah buaipi kha pei keimah nih ka duh deuhmi si ko cu rak ti daih ai cang cu. Kha kha rak si minung kan zia. Cu tikah cun kum thar i Bible cacang ka zuhmi cu keimah hlei in Pathian dang na bia lai lo ti kha si. Pathian dang na bia lai lo ti si i Pathian nakin khan a rian ṭuan dingmi ah khan ka buai deuh i mah kha ka Pathian si cang cu. Chim duhnak nan i fiang ma? Tuchun ni ah hin rian ka ṭuan lai i tangka tampi ka hmuh lai i mi ka bawmh hna lai i na ti i pumh zong hngal ti loin Pathian thangṭhat zong hngal ti loin na kar hlanmi le na umpimi kha Bawipa aa lawm tuk rua ta na rak ruahmi kha Bawipa aa lawm nai sai lo ti kha ka thanh kan duh hna bia si. Mm. Bawipa aa lawm lo. Bawipa aa lawmhmi cu zeidah si tiah cun kha thil vialte nakin amah duhnak kawl i amah duhning tein amah kha nambar pakhatnak i kan nunnak chiah tu khi Bawipa aa lawmhmi si kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Cu kan chiah khawh nakhnga ding ca zong cun Thiang Thlarau nih kan bawm ko seh ti kha chim ka duhmi si. Cucu amah cu pakhatnak ah an chiah. E, ka zawn ah Bible cachang ca chung zong ah kan hmuh i Pathian kha pakhatnak ah an chia i an kawl ṭhan fate kha an lam kha tluang i Pathian hnu an chit i amah kha nambar pahnihnak an chiah fatin te an nunnak ah sukhalnak an tong zungzal Israel mi hna kha. Cu ruangah kan nunnak ah hin Pathian hi nambar pakhatnak ah chia ko hna seh. Na nunnak ah khan biatak na theih cang hnu ah cun cu biatak nih cun um kho lo in an siam ko lai e ka zumh ko. Na um khawh pengmi kha cu biatak na thei rih lo i cu biatak nih luatnak lam an hruai lo tinak si ko. Na siarem tuk rihmi kha cu rak i tuak ko mu. Cucaah cun nangmah hmanh nih biatak na theih i na luat lo si ahcun mitcaw le mitcaw lam in hruai kho lo ti si kho hoi in. Na fa cu zeitindah lam ding na zulhter khawh lai nu le pa hna. Cucaah kanmah nih hin biatak hi kan theih hmasat a herh. Cu biatak nih cun a kan luatter lai i cu kan luat hnu ah cun Jesuh Khrih duhnak cu kan nunnak nih hi kan taksa pum hrimhrim in hin kan tuah khawh lai i upatnak kan pek lai i a rawl danghnak chungah cun sonhtarhnak zeihmanh nei lo tein kan lut kho ve ko lai timi kha tuzingka caan ah thazaang pek kan duh hna. An sonhtarhnak zong kha zoh hmanh u, chawva kawlnak lawng te si ko cu. Rangtum panga ka caw i ka va ṭhe ta ka va ṭhen ta hna an hau, dum ka caw i ka va tuah ta hau, nupi ka nei i ka nupi he um ṭi nomh si ko cu. Nomhnak te hna, chawva te hna, vawlei thil lawng te thil lawng te kha an i sonhtarhnak a si ko. Tuchun ni nang le kei kan i sonhtarhnak hi vanram kan phanh tiang kha kan i sonhtarh sual a si ahcun nang le kei nih zungzal nunnak hna kan sungh si ahhin cun a sung tuk ding a si caah tu zingka caan ah u le nau hna, nangmah le keimah zong kan fale zong nih zungzal nunnak kan tinco ve khawh nakhnga ding caah biatak kha kan theih i cu biatak nih luatnak a kan pek i a kan sawmmi Jesuh sin i rawl danghnak hmunhma ah khin lunglawm tein chungkhar tling tein sonhtarhnak zeihmanh nei lo tein kar hlangmi kan si khawh nakhnga kan dihlak cang Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak seh. Tuzing thawngṭha kan theihmi nih kan lawmhter selaw kan nunnak ah hnangamnak kan pe selaw kan nun kan thleng hram ko seh ti kha van chim ta kha ka duh. Thawngthanhnak tlawmpal te ka van peh ta ve lai. Caan man lak i Khrihfabu hmai thawng van thanh i har tuk caah ka dir lio te thawng van thanh ta i lawmhnak bia te zong van chim ta ka duh. Kan Khrihfabu nan zate nan cungah kan lung ai lawm. A bik in tuchun ah tuzan lei ah van chim ka duhmi cu pa hre, thla hre le pa iap tluang ziap nan cungah khin kan i lawm khun. Pathian nih thiamnak te an pek hna i thil ti khawhnak te an pek hna i kan Khrihfabu caah sound system lei ah nanmah nan si khawh tawk tein CCTV lei ah he chet nan kan zuam piak i caan nan kan pek piak. Cun electric lei ah internet lei ah Pathian nih an pekmi hna talent nan thiamnak Khrihfabu caah nan i pek i nan hmang i sunglawi tuk in Khrihfabu rian nan kan ṭuanpiakmi kan hmuh tikah khin kan lung ai lawm tuk. Pathian nih thlaw an chuah ko hna seh ti khi van chim ta ka duh. Kan Khrihfabu hi kan ngan ve cang i kan internet hmanmi le kan mei electric kan hmanmi pawl hi a tam bak. Zeimaw tete aa rawkmi a ṭha lomi tete hi a tam. Lenglei i minung van auh hna lengmang ahcun zarhkhat ah hin a thong lengmang khi a dih ding kan si. Asinain kanmah chung tein a thiammi nan um i a tuah khomi nan um i cu nih nan kan zuan hnawi nan kan tuahpiak lengmang mi khi Khrihfabu kan i lawm tuk ti te zong khi van chim ta ka duh. Cu pinah CCTV a si, cun sawmbuk tete kan tuahmi le khi lecture hi kan zammi tete le kan tuahmi tete ah khin kan theihmi um lo kan hngalhmi um lo. Lenglei mi kan auh hna a si ahcun kan hnu ah CCTV kan bunh le minung pasarih kan bunhmi a thongkhat an kan lak ko cu zariat an kan lak so a bunh lawng ah ka ta khan a si. Hi bantuk tete nan kan tuahpiak i tlamtling tein nan kan fimtawl-mi khi kan i lawm tuk. Pa Hri le Pa Iap nan cungah kan lung ai lawm taktak ti te kha van chim ta ka duh i hi pin le zongah Khrihfabu nih khi kan in herh peng hna lai. Nan thiamnak, nan theihnak, nan hngalhnak kha Khrihfabu kan caah i hmang peng ko ti te kha sawm kan duh hna. Tuchun thawngṭha kan theimi Khrihfabu caah Pathian kan biaknak caah sonhternak ngeih lo ding kha kan cawnpiakmi a si. Atu hi ṭha le chuak cang lai. Kan nu le hna, kan pale vialte hna, Khrihfabu vialte hna ṭha le chuak cang lai. Khrihfabu caah cawlcangh ding a tam tuk cang lai hi. Tlangrian zarhchiar te kan van hrilh cang lai. Tlangrian kan hrih tikah sonhternak ahohmanh nan ngei ti lai lo ti kha tuchun kan thawngṭha kha kan theih kha mu. Cucaah cun tlangrian kan van hrih tikah khan ahohmanh sonhternak nei lo tein tlangrian kan hrihmi ah khan chuah khawh nan van i zuam cang lai ti te zong kha sawm kan van duh hna. A donghnak tiah Khrihfabu caah kum chiar te thawhvo kan i tuk hna i cu thawhvo kan i tukmi hna tukum zong minung pakhat 250 nuva rian a ṭuanmi 500 in kan i tuk hna i a thomi tampi nan um cang kan i lawm tuk. Cu chungah cun biakinn sak lai i Khrihfabu member phaisa kan rak in cawimi hna zong minung zeimawzat cu cham hau cham ti loin a hlut in nan kan hlut colh caah kan i lawm. Mi tampi cu Khrihfabu phaisa kan in cawihmi hna kha hlam awk kan hngal ti lo. Nan kan pek le pek lo zong khi ruak kan hngal ti lo. Cucaah cun Khrihfabu kan in hlut lawlaw hna tiah nan kan ti i nan kan hlut lawlaw caah khin tampi kan i lawm tuk. Pathian tu nih thlaw in chuah ko hna seh ti kha Khrihfabu nih thla kan in campiak hna ti te kha van chim ta ka duh. Vice chairman nih tu zing ah thawng a thanhmi te kha tlawmpal te van peh ka duh. Zaangfahnak tein Khrihfabu hna nawl kan in duh hna. Caan kan in thiah hna tikah khin khi sernak te he zawnruahnak te he duhnak te he caan kan in thiah hna. Caan karlak a si thiam lo si ahcun zaangfahnak tein keimah sinah maw, cha chairman sinah maw, kan pastor sinah maw, pakhat khat sinah caan nan ka thiahmi kha a tlamtling lo, ka ka hmang kho la lo ti te hi a hlan kan tein zaangfahnak tein kan chim chung law, kan thanh chung law, kan i lawm tuk ve hnga. Caan thiahtu lawng hin na kan mawhchiat lengmang i kan i thiahmi hna zong hi an mawhchiat ve cang hna usih. Zaangfahnak tein kan i thiahmi hna nih nan si thiam lo a si ahcun hlan kan ten caan nan ka thiahmi kha ka si kho lai lo ti te kha pakhat khat kan sinah hong kan chim ve law ti te kha Pathian min tein zaangfah nawl kan in duh ve hna. Tuzing, tuchun, cungin tangin caan a kan hmanpiaktu nan zate nan cungah kan lung ai lawm. Solo zong kan fial chommi na si i ṭha tuk in solo na kan sakpiak i kan i lawm tuk. Kan chat khui ah hla na kan rampiakmi ka lung zong a leng viar. Hla nan van sak tik i ka lungthin a chuakmi cu tleicia kan senior kan pastor pa ka hmaika a dir ti bantuk ka ruah i hla na kan sakpiakmi te khi nih ka ngeih a ka chiatter i ka lung zong a ka lawmhter timi te zong kha van chim ta ka duh i tuchun hi ka hmun a rami vialte Pathian nih thlaw in chuah ko hna seh. Hmaizarh caan zong Pathian nih damnak kan pe seh tlamtling tein hi ka hmun ah chuah khawh ṭhan dingin thla i cam cio hna si ti tein ka bia ka donghter. Kan zate kan dir hna lai, hla kan sa hna lai i kan pastor thluachuah peknak kan caan kan donghter te hna lai. Khrihfa tho u iti hlah, ṭana kan dintak lai maw? A nawl a kan pek lio ah kan ṭhu sawh sawh ko lai maw? Kal law ṭuan hram thok cang hen, kal law kaw a tlaumi hna sual muisi fahnak chungin rawl damnak a hun hruai hna. Khamtu kan daw taktak maw? A biakam kan zum kho maw? Kan zeizong kan pe siang maw? A bia kan ngai lai lo maw kal law ṭuan hram thawk cang hen kal law kawl a tlaumi hna sual mui si fahnak chungin rawl damnak ah hun hruai hna zum hna tluk in kan zum maw a chim bang in kan nung maw amah ta lawng kan si maw zumhnak cu rian a lang seh kal law ṭuan hram thawk cang hen kal law kaw a tlaumi hna sual mui si fahnak chungin rawl damnak ah hun hruai hna kan put hnga vailamtah cu sui luchin ruahchan ahcun teima tein ṭuan cio u caan a tawi ni a tlawm cang kal law ṭuan hram thawk cang hen kal law kaw a tlaumi hna sual mui si fahnak chungin rawl danghnak ah hun hruai hna. Tuzan le tlangthiang i rak chuakmi fanu fapa kan dihlak cungah le online ah kan telpitu fanu fapa kan dihlak cungah zungzal a dong lomi kan Pa Pathian a dawtnak, Jesuh Khrih vel le khamnak le Thiang Thlarau hawikomh lamhruainak cu atu le zungzal hmun camcin ko seh.